Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, no Grupu Arautos do Evangelho lori ilas Na'in Feto no Kristu Na'in Liurai vizita Gruta Ave Maria São Luís Gonzaga. Família boot Instituisaun Edukativa Cristal no Fundasaun Cristal, hamutuk ho Grupu Arautos do Evangelho iha sidade Dili, sábadu fim semana ne'e, kontinua lori ilas Na'in Feto Oratóriu Imaculada Coração de Maria, ho Na'in Feto Maria Auxiliadora dos Cristãos, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Virgem Maria Peregrina Fatubesi no Kristu Na'in Liurai, sai husi Dili Institute of Technology, hodi kontinua vizita komunidade Becora Leten, Gruta Ave Maria São Luís Gonzaga. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal hateten, apóstolu oratóriu ne'e, oratóriu komunidade sira-nian, tanba ne'e tenke kontinua vizita sarani sira hodi tama sai bairru. Ami agradese ba amu pároku, ou Konsellu Pastorál, i liu mós ba autoridade lokál, tanba ami foti tempu uitoan, ne'e? Ne'ebé amu pároku mós ha'u koordena ona, ha'u hato'o ona, i mai vizita ona, aban ha'u sei bá hasoru amu pároku, ne'e para hanesan dia 9 to'o dia 31 ne'e sei halo peregrinasaun iha parókia Becora. Ne'ebé orsida ami-nia koordenadór, hamutuk ho autoridade lokál sira, Konsellu Pastorál, ne'e, dehan ne'e sei loron rua, kalan rua, ne'e, para programa kedas tuirmai ne'e ne'ebé para, ne'e, la'o nafatin. Ne'e, Arautos do Evangelho ne'e katak sarani sira be konsagra an atu hala'o orasaun. Tanba apostoladu oratóriu ne'e, oratóriu komunidade nian. Ne'ebé labele tau iha uma, loloos ne'e vizita nafatin, ne'e. Hanesan iha Europa, iha fatin sira-ne'e, ne'e la'o nafatin. Tanba Arautos do Evangelho, ita sarani ne'e atu ajuda kreda, hahú husi aldeia, servisu hamutuk ho katekista ou xefe orasaun. Labele dehan ita Arautos do Evangelho ne'e, ne'ebé ami hatete ba malu ona, kuandu iha atividade, koordena ho katekista ou xefe orasaun, iha aldeia, koordena ho xefe aldeia, liurai sira, ne'ebé kuandu sarani hanesan ne'e iha Timor ne'e katóliku hotu, ne'ebé ita koordena ba malu. Ne'e para ita la'ós halo kompetisaun, maibé hamutuk haburas ita-nia fiar. Koordenadór Grupu Arautos do Evangelho, Tomé de Deus, esplika objetivu husi vizita peregrinasaun ida-ne'e, oinsá atu fó lisensa ba ita atu hato'o ita-nia orasaun, terus no susar tomak ba Nai Maromak liuhusi ilas Na'in Feto no Kristu Na'in Liurai. Arautos do Evangelho ne'e, ninia istorikamente Oratóriu Imaculado Coração de Maria. Hi'it husi Portugal, akompaña husi Na'in Feto do Rosário de Fátima, mai Timor-Leste, liuhusi ami-nia dosentes, ami-nia profesores sira, ne'ebé oras ne'e daudaun hala'o nia estudus iha Portugal. Ami-nia dosentes ne'e nia envolve mós iha Asosiasaun Arautos do Evangelho. Arautos do Evangelho ninia knaar katak atu reza husi família ida ba família seluk, ne'ebé atu reza ba ema sira ne'ebé moris iha susar, moris iha terus, lori ema sira-ne'e hakbesik ba Maromak. Ida-ne'e mak papél Arautos do Evangelho. Oratóriu Imaculado Coração de Maria, ne'ebé hetan bensaun direta husi Santo Padre São João Paulo II, ne'ebé oras ne'e daudaun mate tiha ona. Santo Padre foti Oratóriu Imaculado Coração de Maria no Na'in Feto do Rosário de Fátima sai patronu ou mahein ba oratóriu hotu-hotu iha mundu, liuliu oratóriu iha ita ida-idak ninia uma. Relasiona ho mahein ka patronu ida-ne'e, maka Na'in Feto Imaculado Coração de Maria vizita ita-nia família, vizita ita-nia uma, vizita instituisaun sira iha rai doben Timor-Leste, la haree ba fulan Maiu ou fulan Outubru. Razoens katak Oratóriu Imaculado Coração de Maria tama sai mahein ba oratóriu ita-nia uma, ita hatene katak ita nu'udar família, ita iha ida-idak ninia uma, ita reza, la'ós haree ba fulan Maiu ou fulan Outubru de'it. Kostume Timor-Leste, Na'in Feto vizita maka fulan Maiu ou fulan Outubru. Maibé oratóriu ne'e, nia vizita ita la haree ba fulan Maiu ou fulan Outubru. Hahú husi Janeiru, dia 5 de Janeiro, mai to'o kalan kmanek ne'e, sei kontinua nafatin nia peregrinasaun iha sidade Dili laran, tuir programa ne'ebé maka preparadu ona. Miguel Marques hato'o agradese ba família boot Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, ho Grupu Arautos do Evangelho ne'ebé lori ona ilas Na'in Feto no Kristu Na'in Liurai, vizita sarani sira iha bairru Becora Leten. Maibé ohin ha'u fiar katak ho peregrinasaun Na'in Feto mai iha sarani bairru Becora Leten, ita hotu-hotu tau dalan metin, fiar metin nafatin, katak ita sira halibur ne'e nu'udar ema katóliku. Ita la lori katóliku hamosu tan fali sekta oioin. Ita la lori katóliku hodi tau fali ita-nia interese seluk-seluk iha ita-nia oin. I ha'u hakarak hameno de'it ba maluk sarani sira, joven sira. Durante kalan rua, ita-nia ilas Na'in Feto Oratóriu hela iha ita-nia leet, ita hotu-hotu mai hato'o ita-nia orasaun ho responsabilidade, no mós tau seguransa ba fatin ida-ne'e atu nune'e to'o bainrua kalan Na'in Feto sai fali husi ne'e ho situasaun ne'ebé mak hanesan ohin ita sente. Entretantu, Ilas Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria halo ona vizita ba nasaun 79, inklui Timor-Leste. Antes ne'e, Ilas Na'in Feto vizita ona sede partidu PLP no rezidénsia líder rezisténsia balun, família Arautos Evanjellu, membru governu balun, Dili Institute of Technology no sarani sira iha kapitál Dili.